Hami sian PPBI, Perkumpulan Utara Mora Pomparan Boru Bere Kota Medan dohot Sulawesi Sektor. Tarsonggot do hami mambege berita duka. Sering do hami jumpang dohot abang on, abang na burju on, di pesta, tong pe ulaon na marhabot di roha, tong pe ulaon na las di roha. Artina, rajin do abang on di ulaon ni Pakpahan, kan, sian boru. Rap do hamu berduansa mandiri ulaonta. Jadi memang di sipeninggalon abang on, abang na burju on, sebenarna borat do memang. Dari pikul hamu, abang boru, inang na matua, inang na tua-tua sendiri mengurus pinompar ni. Alai i ma sangkap ni Tuhan. Ndang adong na mangerti waktu ni Tuhan, sangkap ni Tuhan di jou ma abang on di lambungna na jolang i. Hita ma na tinggal saonari. Kuat ma hita, gogo, martangiang, asa lam